Esa marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Keroka Technical college gutoka Nyaribari Masaba eso mwesimiwa Hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire ribageri so wakira baibori baitombi yamone soko nyara gotoa abana na gutwara okwegena amangana activate we are very friendly ese amangana fees payment egekogera serikali ngo bakonyera abana gwetera chinjira hawa wao entangani neri ya constituent development fund that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube banya kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees eli akabere eli punko era abana baito chiron ekogerene government institution nkoye kubale first priority baye chiron bagosomera eli agatatu kare kupsia tumira marieta uchi ese serikali nko ba scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo listen teyo abana baito babwenete kobera ngamune fees ya buli tubwate various courses ndobwate agriculture ndobwate electrical and electronics ndobwate automotive that's mechanical engineering yebwate sections ndobwate building ko diploma artisan ndobwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nare kwa appeal abaiboli bareta abana banyare ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito ko bariga ni monyare kutoletera abana ina wa January intake because negenderete umwana igota koleta document cha mapema obukiribaga in advance ta kwanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji poto so it's good moja for admissions ya January mapema. Alright, welcome back na ndo mwanchi mulili andonsi ya sule kigma ekunu Getembe Television na bwe Getembe FM 102.7 umurobuli etuani ya Getembe bono mambia tuwa kuliri iranga tukuira na kwa watu na bageni baitoka iga ase studio ngokwanera abageni kuruasi kusaba orokia kuruasi eskurueli ya Keroka Technical and Training ngokwanera omuske Evans Omeru boigo na Madam Rebecca Amisi bayega igabono mambio mwanchi muligireli barajo sanga mangi kigima igoro yobokoreli gweskuru iga ya Keroka Technical and Training ge masemo karibu chinguru kwa Geoffrey Nsarigo omurobili netwani ya Getembe mambia bono ensambo yengambo karibu sana good morning Ngoro ko Matilda obayiwa karibu sana sekiga irinde tunyara gusanga kubwa muno igoro ya Keroka Technical Training Institute da boigo umurobili oboko gose admissions chavoro kiwa hose January intake umwaka ore busina matukamake actually chuigibe Mr. Evans na Madam good morning madam yeah karibu sana ande yaseri tikeriga ngore nginga bono umwaka kuruga chake tuno aborokiwa bali bajo ineti toko chake litangani kigima oniga bata boiri yake Madam Rebecca Amisi bata boiri maradia yeah karibu sana erinde tunyara gusanga mangegoro ya Keroka Technical gose keti muko Keroka yes Matekero wakwananga karibu madamu iliyetelilia gusireli bono asijira beneke matoko baleta be kwa nebra umbara byaba iga ase studio lero mwanchi muligelia yo muibuli ayo mwanafunzi usomoro kigwa ekero kuligelia kwa manya aboro kiaba igaba chirega abochikomera ase school ya Keroka tujake na ota ladies first jukuru kwa malieta na ndenkyoko kura ase school ya Keroka mbuya mono mararia unsarigo asamareta ngoro kwa Rebecca Kirwamisi omoro kyo Keroka Technical Training Center. Aria Keroka under se department ya building and civil engineering. Mbea mono. Karibu sana Madam Rebecca Amisi, sektelio bwagaji. No ale gali Keroka. Mr. Evans, manyekani ya inimu. Asanto muraliso goto no ralibaga. Tigangire chingakie chiko kwania abantu baminto batagerete na batuligerete ase station ya Getembe TV wakire amaleta nengoro ku Evans Omeru igende department ya business and entrepreneurship
Goetani abu igonde tenereta mang'ana y'obosemi career guidance. Wanafunzi baite kero bachire na bali barenka togendete ko bararina nkikerekero ko na nkibagwenete bakore. Asante naende karibu. Right. Byono basi wari mwenchi muliga tukuchaka byona simwa imanyekaniri igona sumu wanafunzi legali siko omanyirenga ningo Madam Rebecca na ndingo Mr. Ivan sema. Bari anake barale batara manyakeroka wono korobogite keti una Muralia Matilda abeka na barabu keti nkeke bon keroka instrument keroka training and instrument yenkendo keke ikabaide gochakira Mr. Evans. Keroka ninki? Asante Murali. Li swali ligia sana. Keroka Technical Training Institute. Gotoko nyiange itwanyaroka keti. Bono ne skuru yo bundi. Gotoka chinsemo cha Keroka. Keroka no mucho munene. Tebe no mucho kabere. Egere katikati ya Nyamira na Kisii County. Lakini rende Keroka Rubosongo ndoche nangwango weka Keroka. Wono koru Keroka gochise ito ese institute located igerange chikilomita mwega nusu. Aga paro goikange na nyagitari gali General Hospital kwa maoso akarafu ligakego tu. Kale very well made na gogo tarabu yega nyole goikire na Keroka mabu. Eskuru yeye ne skuru enkoro tali skuru ya jusi. Kiagera skuru nyingi njire serikali ya ansite serikali ya Kibaki. Lakini yero ne skuru ya kare ya ansite na nde bwato boroso bonene. Igebwate department chinyinge, igebwata abalimu abange, igebwata abanafunzi abange. Lakini rende tiganda akorera liswali na kombo linanga yeberete igeberete mu Keroka. Goetani abu ntogendere ko tebyo mo tegerero itonanga ki nkitoko bororo na nde ngaki togendere na masomo ito. Actually ko redi swali ane nabakolera ni litimbo tia sebera kuli nabo linki watebere Keroka ne school. Igubona se oli legali ko keti tubise ko buga gusene kadisa gusene nyagitali mwenda ndole barabuge bona abanyagitali nabuga iga no ntukwa nabalimu ne school Keroka. Madam ngiora mentor trainers model material Keroka guseketi Mbeya mano Muralia egento ndamente Keroka Technical ne sukuru eskuru yobo bundi iko ekigo inero inere brief description ya Keroka esukuru yobo bundi astokonacha chi skills igo ne school yobo bundi igo igego itani school matira ko igora satire ne school akitali school na school chinde ne school yobo bundi bwa maboko ngo iyo kin talents ya Murali Matilda. Mbia mana sana ngwiraniro sore madam tukwana January intakes andake ninkekeiga mo inki boniga mo gendete kubeka libreranga aborkiwa belikia sobongi asiki mutagita aborkiwa bange basoime ya Keroka goseketi ase omotinyole bosi Muralia mbia mama Keroka kerere skuru ntobwate chi program chikuru ku intakes ndio mwana goche skuru Keroka wate chintake isata somwaka intake ntangani egochaka January ntobwate May na September. Lakini nyume skuru etara igorwa ntobwate miroberio ase tokubeka abana twamanyanga umwana geto eniroli kosigete egera gocha January onyora aborokia komenda n'abantu bonse people society ngantuganye to umwana uyo tunyare ko batuwikirania magani yaye igongero tobate ya January intake igobona iga intake negendrete ya January umwana ache erikie egere tumubeke program eri nere nyorere libaga singencho tutagete kumanyanga umwana gauka January ta kwa maiska anyore nero nyore libaga ase Keroka mbia mana sana Mr. Omero kwera na sore tukwanira abangana career guidance aborokiwa ko baigeri igoro kusiko ba oboseme igoro igemeremo iri barachoro kusiko sieri ngiya barenyorere nande nkorenge nayo tenenete ase department yiga obuya bukomanya aborokiwa igoro yemeremo eri emiyoro chinga oyo igana bakunyare yiga na obuya bwae mborobyo ase skuru ya Keroka. Asanto Muralia. Bono ntagetenda abeka mulero buya liswali ria kwambo liri yabo kabisa. So that ntaralira neri na kwali mboli ntobwate intake ya kwanirwere January
toganetie abanafunzi bono abanafunzi type kia bataganeti tigango ng'ansire gabo abanafunzi otobwate type chinyinge sana mbarororo wachiete skuru lakini rende sababu emo seibere bachieti gokora nona masomo aba primary bagatigera gati ine type emo y'abanafunzi type yende nero otobwate bachiete bagasoma bagakora masomo primary wetani abumba chieti konyora libaga bachieka goendera masomo ya secondary. That is the second type y'abanafunzi toganeti. Type wende ya gatatu y'abanafunzi bali bachiete bagaika baka form 4 bagasoma bakanyora grade banyorete bono grade ikiko kwanyorete ogachioga firi na yaya njebona masomo na elde wose tuchieti konyora ibaga iyo kogenderia masomo ayu sababu ya kifedha ose sababu chinde chire mbali mbali oyu no mwanafunzi yondo kolenga oyo gatatu mwanafunzi yondo kane mbale bachire chi college bakorere chi course okonyora mwana akorete course eli omuyibori amochorerete yani agaisanikio omuyibori na tigankore nkore ngina nesi kongo bwekane ti make it about in the community ose in the family nyora masakara ono mwana oyu iranire isiko otimokire isikata bwatikenda gukora igari stranded iyo chitaibu chonsi pina kwanne cha wanafunzi ntochiganiti chiche Keroka Technical Training Institute mwanafunzi oyo kolete course akanyora ne course yena kolete taliero naga niti in life kindly inchuango toikaranse naye ototebi na kibirengerere byao byarenge nande togokonye because honestly abarali amagana masomo tabwati myaka na bongo imoka bono iganso ekerasi it was surprising enough na ora nyono mwanafunzi inde ningendere gosoma bono ayetata kwa kole school mwisonde ngakio totebiga igana bono maetana abana bakiba gosoma bono tiwa bagenderera masomo apana just come the way you are so that toko guide togateina haya ekosi uri gwataete gokora nereye so ange kerasi metokoreki togosomi na ayo tachiete school kindly amasomo Kenya siku hizi igari structure dienjerere ngia sana no yo no rio tachiete school libagali ya ondirororo just come and we sit toikaranse tomanye na iska konye nkio gokora nkioro chora nyare tigango togesire iga tokebekeri berera na ya the end of the day yosoke ogwekana montonde wensi bono kerokaria ntowatch program chinyinge sana chi program chibwa towatch chinyinge sana na chitokuru semi uchie saba nafunzi baito wachire na korangeke birengere byamwe kibyarenge nkagete ninchi konyara libagaligia so that ngere so mwanafunzi ototegererete gosomo yuri ototegererete na program kichi tokoledeki tobwate wikera gutiganda atigereyo meona sana sari right mwanchu muligelinga ekerugwetenga bakwerera igoro ya 2026 intake chirendenga ako wadmit gosekoira abana balia gusaborokia abalia aborokiwa bali baguchwa swasi amasomo kuchakira mwaka ogocho 2026 chirubene mwasa 2025 mo ekera ereire gagu otobe chi program nechinga babwate galia nabonga neti andake generally turachaka ngabono lende abana abagwenta kujo in school abeno mwana monene yandika ulikelia kenene wata magoso matabu bogotu ebeno ulio koleta gatigira nchira ebeno ulio somete kusi ayo na nchusari kumbati yoborali na andika nditikuti gosenye bekensenje kuliye ngao ngaki inkusi kichi mubwate gali eligero morokia arachi gosoma tukune departments mubwate andake umubuligireti awo tabyo mwana wenga Keroka mbate mbwate keneke. What are the courses mokova? Thank you Bwana Saligo. Eyobonere nsemo ya maana sababu ni maete umuibori omwana mwatwalira interest yes eyuere buya sana bono mogane tikomana Keroka gaiga specifically ngi Kerororo bono Keroka eskuru yobobundi lakini rende that is a general term eskuru yobobundi ekerengo bairesa chikosi echi ngori ya rais mole na chikosi nchire ime chisoeta mangana management na chire chipado chiko baruna ene skuru yobobundi bono ekosi ntanga nitobwate Keroka igekoro kuna ekosi yoboremi Department of Agriculture and Environmental Studies bono ekosi yoboremi imeyaye nebwate chi section broadly chi section yebwate ni ibere section yeme ekoro kuna agropreneurship
section ya kabere ya horticultural production. Yani obolemi bwaitu bwankaria bokoini borobu amang'ana y'ebimeri naende obolemi bonde bokoini borobu amang'ana yokorosia endagera gochi konyioni gochi ase abakenya bande naende isiko ya abakenya bande igo ene ensemu ebwate amang'ana y'obolemi. Department ya kabere igekora kuna Department of Applied Sciences. Science ritogotumia chiri applicable applied sciences. Bono department yeye igebwa section nero ibere nere kora kuna science laboratory nima itena chiskuru echeto che secondary even the junior secondary schools njibwate laboratories abantu bakolega chiri laboratory chiri nabo abutoko produce. These are the people we are producing in that department. And ama gotwara naenda another section ekora kuna analytical chemistry. Anda kiora kagere na ekosi yeye gakare nkomu sana apana ene lieta lirure na analytical chemistry lakini rende ige kubwata mono amangana ya chemicals ikiagera ntobwate chi industry chinyinge chigo deal with chemicals. So abanafunzi baito na bua bwago koba produced bachi kubwake chi industry echi asensemo ya chemicals, mixing chemicals and what have you. Toma wase department ya gatatu ekorokuna Department of Business and Entrepreneurship. Ene department eteneta mang'ana ye obonjoreria business and entrepreneurship. Obonjoreria obe department yere nene sana. Ime ya ene bwate chi section mbalimbali, ndobwate section ekorokuna office administration. Office administration nere liye godina mang'ana chi secretary. Secretary chimokora chikokora chio bisi mbalimbali bano bakoro ase department yeyu. Toma gotware course ende mawe korokuna accounting na mang'ana CASNEP ngaita abana moigura mang'ana CASNEP moigura mang'ana accounting programs chigotoka ase NEC chiatoka ase SIDAC. Twama gotora ande chikosi chinde una human resource business management supply chain management chikosi ne chinge chira ase department ya business and entrepreneurship. Manya ose department ende korokuna fashion design and cosmetology. This is another department ego deal na mang'ana echianga amang'ana yobosoni amang'ana yo koirosio mobero ng'akio koibeka buya abaminto na moroche maigatore nkagete na ntori bobe na gokorane tukimbiera osiri tukimbiye gingeiru igo ensemeye nere iye korokuna fashion design and cosmetology sike usie korokubo rembo na usisa chinyenche ne chintere kineke kusiba kineke kongori kabisa fashion and design usukoleba madam straight abuka iga mbasise chinyenche ne chintere kabisa bikonya leba erosi ryo mutube erosi chitukia erosi rebichara ibine bikuru kugo sisa chinyenche ne chintere inere kosi ya rero wono nere yiwono mwanafunzi akoro kiwa yaro ku fashion design and cosmetology wono department yene bwate nere bisege nyembali mbali unoyo minta soliga eresire ne bwate beauty and therapy ne bwate addressing nkagete ganye beka bya sana seke gusina ngakibonete korokwa toma gonde department yende yagatane korokuna building and civil engineering madam Becky ngagete no ale gaiga noyo mowe wa barokereri bagotoka se department yeyu ne what section chinyinge sana and by the way it's one of our giant departments in Keroka wanafunzi to watu abange sana they belong to this department korokuna building and civil engineering. So imeye department yeyu to wate bintona building construction to wate bintona masonry carpentry to wale bintona land survey civil engineering chikozi chiri chinyingo koigwa chigo di na mangana a building no chira se department yekorokuna building and civil engineering. Toma kwende department ya sita ekorokuna computing and informatics. Computing and informatics is one of the latest departments chigo di na mangana technology maito wono squeeze tole ICT kere gento kere umtandao yes digitalized wono kere gento kiabere digitalized wono ntotagete kobera Kenya ya miaka 80 ntotagete kobera Kenya ya miaka ya 2020 iwono abanafunzi baito sikomba understand te bya sana because I'm very sure nowadays kero montari social media so onyo taito twaro umanyi bole gochime mono nande by the way this department into atwale parting ya sana ne serikali egatwaige ntwe korokuna chitumera na saba wanafunzi bago somiru nanga kibara kolega asi online so ne were Keroka just come tukoeresa mangi go department ye department ya saba korokuna electrical and electronics department ekokuwa na igoro ya amangana wiring
amangana transformers. In fact, there were the two sections in that department: electrical installation and power option. Echiwono ochikabete ebintu byonsi bibya mangana wiring, ebintu byonsi bibyo wetest manoni skogali abantu bakora Kenya Power nini. These are the department, enere department go produce abantu nabo kwa machukuliye gasi Kenya Power so bachukuliye gasi oirike okole gasi yao wiring anywhere. Then toward the department endeko kuna hospitality and tourism management. This is another also big department ekorusia abana bachokora chi hotel yegasi. Toward the very big hotel echinde chire Mombasa, echinde chire Nairobi, echinde chire big towns. This is the department we call hospitality and tourism management. Imea into section nyingi, into the food and beverage, into the housekeeping. Housekeeping is a very popular course. Abana bito bange babere bagosoka isiko bagenda Saudi Arabia, bagenda Lebanon. Chiko sinyinga atakere batoke bakolete ne yemo yabo is housekeeping and accommodation. So abantu baito bali mu what such like ambitions. Tafadhali package yourself. These are the courses mugende mukole mu mwana wanso twale birengere binebyo. Ono togende course yende kuna liberal studies. This is another department. Liberal studies wata mangana udin na social work. Ntobwata abantu bali bago konyese community nande bashirikiana ne nyagitari so that abarwire baito barenduguya barukunga kibakoragera nande barukunga kiba bakoirenda after you've become a victim or after you have become kwanyolire na mechandendo yonse ngakyo komenya in the community. Bono ekosi department yenene nebwate chi course chinyinge meaye nebwate course korokuna social psychology counseling, nebwate course korokuna home care, nebwate course chirangi sato inyega chirese department ye korokuna liberal studies department. Finally, ndobate course korokuna mechanical and automotive department korokuna mechanical and automotive. This is a very big department egodina mangana ya welding and fabrication, amangana ya automotive, amangana ya engineering courses in general. Ayuagudi nechi gari, nechi engine mbalimbali. Well, finally, other than these 10 main departments na kwa neire, ntobuwa the short courses. Na short courses na chiraji o chirechi nyinge. Chirechi ko ira matuka makeiga, omwana okoraki okoro iwe certificate yayo okoraki oira nanka. Lakini na chiraji ngo chierra tore isobo gale, to chioro kina chirechi na ninga kichiwenete chikoru. So in short, before untara kora, chikosi echinaba erese echi department echire ikomi echiwono dogo chiroka regular courses chirio mwana gocho ba admitted orana program gose 1 year gose 2 years lakini rende nande serikali ya onchoire these programs because right now tobate ntokora kuna modularized program program wogo swaime ebwate chi step ayonyo otaito kole step 1 nyole certificate yao, step 2 nyole certificate yao, kogenda uno kuganikwa ukole lakini nero ne yungo nyerra tole gochime mono so that oyo tutegerete nera nyale ku understand nanki ketwaro kage group modularized. Mbia mana sana madam kwirana asore kwanere igoro ya mangana bunabono equipment nabo iko infrastructure yeskuru abaruki wamba bwate ebintu biribiganire babwana to kutumeka samasomo chinyomba chiraronye ne birasi onye ne workshop nchisaine Mbia mono moralia tiana inchengire yobageri goteyo morigereri itonga keroka technical eyentege tangani ngardo kwane infrastructure utugo chakira no access ye school kozonye tokunyaro ika school tokunyara komanya keroro igona inambe ntangani keroka igere situated asogocha asechita ikachinke epalere well maintained nyuma antara che school ime another infrastructure ngoli yeto ntunga security issues school ya sere nole mengu mwana ona ali safe singenchonkero mongina ulinkali akolenge lingantu mu mwana one keroka iye karuru sana ine keroka igere as a security assured ngira nere school imebona infrastructure tuchakire classrooms ebirasi biroro bisaine naende umuralia nentaka gotenga lera masoma technicals twarure kirasi igotole basically in the fields mangana ali kwenye gosomia mwana mangana amanga mange uyo wita chisabu maita abana abange chisabu na chichi kuchichale toboko
Lero mang'ana yo muraria ekirasi kero oro practicals. Toche chi workshops. Kire department ime ya Keroka. Chi workshop which is very spacious. Ase to whatever equipment chira available. Nechi workshop sechi kire workshop ni what technician. Ego meaning yo manyibo mwana ime ye workshop mboleke that for. Tocha mangana ye biro gasomana wikaransa biro in plenty. Lakini murarimuna nate abone gatolenga skills. Nintake commentera ekioyo minto omerwa atewa. Yes. Nkero gocha chikosi chire Keroka olige just department 10. Ebinto mbori togoranga technical departments. Technical departments ichitagete ibinto togoranga skills only. Onya gasungu karoro ngari gakeigo karinyo no mongino orio gumbara arachakoreki agepiki. Igongero kurigereria Keroka department nire yemo ya biri introduced. Egorokunga RPL. Recognition of prior Learning. Ene department Ministry Education ya introduced as technical institutions. Department ye ya sobwagare ige kurigereria obumanyi buri obwate. Yani nganto gutageti oche skuru oche gosoma. Igogocha ontebi onsari gonte nganchi ni manyete ko gendie gariga nandi tinda tuka na sikirasi Karatasi nganede. yoka wakane chibesa chingeyo chamate oka Ngo beka murasi chi practice ba na matemo aya ndutageti ntukuruka ngoche practical ngoto chogo son practical ne muyoka amatemo lakini nyumo taracho meterero buna mwalimu atende guka ICT era abantu ntwachito wakachibicha sana oise kurigereria society yabone gakire gendo kire magazeti TV WhatsApp ebinto birio gwaka watuma TikTok y'abantu bagoke ebibona bitokoroka nga bigo support evidence yaonga konye Matilda ngotengaje konye Matilda ngurugari echichoka na chiogo chanachio twakobeke program eyo wakora matemuka igobona apart from a normal learning igange program nere yachire yatageto gomanyiboka oikaransa utayoto some ase RPL madam Yes. andake certificate kiga neiri gose mbo manyiki ekerengo kengana na kio montaga neiri na montare bolinga nchanda ke ntakite gokora kugenda nyora maskara nimbo atubumanyi abara bolinga qualifications for RPL nchire chiche mbiyamo no moralia nyuma ndara kwale qualifications cha RPL tigangire gotebanga requirements chego so Keroka njirichi egero mainko nyora chi qualifications cha RPL na liora amanyenga kira umuntu igali suitable a candidate ya RPL. Keroka technical ntubwate levels of learning. Bono iga ntwarwe bintu biri byanek utore CBET. Modularized curriculum. Ntubwate ntokuronga entry behavior. Keroka buno yo mintate abegete geto umuntu utigete school. Igonga nabago chaga class ya maiki class ibere ati useki class 8 akore. Usaike form 4 akore. Bono levels, level ya insepi, ikoro ku level 3. Level 3, uno mwana ulio tigirete class 8. Usainse ya class 8. utabwati sakara Utabwati sakara. Level ya kabiri kurunga level 4. Uno ulio chita paka form 4. Akanyore E ne D-. Winero level 4. Kogo chasta kurunga level 5. Iwane level kubwati u na level 4. Umwana oyo nolio nyorete a D+ ne D plain. Tuacha bono level 6. Level 6 imwana onde bwensi onyorete C- baki A plain. Iwane level 6. Iwo mwana onde bwensi uchaki kwango yeinse P baki A plain. Nara accommodated Keroka. Nyiche bono requirements cha RPL. yes RPL tetageti kwanza nga inomo Kenya gusaye no mu Nigeria igo number 1 no gutwari ID ekibande gioka onye kore omugeni Kenya
still ngokori nabo kori program eyo RPL tetagete certificate ende yonse ekibande giokite ke otutaine elieta riabu nokorokwa nonyare gokora practical RPL tebwati miaka notwari miaka 60 nabo gochokora amatemu a practical oka waiwe certificate na certificate iyo kwaegwa tobotiteyo na mwana otokwira nomo lani ikiagera n'ubwatu bumanyi gose nebunde kware obumanyi nabo amasakaro tabwati certificate obumanyi obutogosomia nabo obubwate bono ntotaiti kunya gokoiroria kirasi ime egere tunya ku waste time ototagete nga nombwate obumanyi naeta kwe certificate yogende iskali okora igasi nkio omoroberi igo bekirwa ase chisukuru chobubundi omoroberi oyo bwa RPL kwanyorera amasakara ase abantu bari babwate obumanyi batabwate amasakara obumanyi obo gente program serikali yarigereria ng'a buya nkonyora ore omonto iborete obwate talent lakini onditaiyo konyerora bone serikali ekarora ng'a nainto tiga tobuba recognize ing'a nabo bakonyara kwaiwa egasi ya serikali banyare gokora namba ibere rero gasi tokoenda oegwa obwo tobwate certificate bono toko increase chances chokonyora emeremo egere naye ria abantu bakobori ng'a Matilda nobwate gesero kiao onyora naye nokorete ki nobwate esakara ere gangene na serikali yaroche ng'a kobwate obumanyi bwokorosia radio lakini sukuru gwabisomete maybe kurwa ase omosani gose egari iskari kwegera okwagacha kurwa ase omonto komanyete ng'aki naye togakore ki togosoia otware equal opportunity ase Kenya yabono eyio nere egangene serikali yaroche ng'a kobwate knowledge eri na skills chire togosomia esukuru naye nabo obwenderete obe recognized onyare koba gogokora egasi buna monto onde bese erochete esukuru. Alright, asante Kegima Omwanchu muligereri onyembono gotonyora inyura ng'a keti abana borokia bisukuru eria Keroka Technical and Training nabolige gotomanyi obwansubu ya bwisemia se skuru eria na onemono gukwanera okwelikia usokulikwa borokia ase o aborokiwa ase mwaka obwechirwe na 2025 mo kuse 2026 uyoma tukoma keiga togoso ase mwaka gocha awasabange mabaga uyitna bagota bagani gaile gwazi wange muganyereire sana kuri nasuye mito Evans andake ekero dugwakonera regular courses ni course au mokwenana gare tiora tebi short courses njirichi moko bwatoka likeroka yakora naro ruwa nchete nganji manye course ko iri kiga namyo kirega likeroka nsome asanto yo minto nsarigo naba resa buronge nabatebi nanto bwate regular courses chirase department ikomi and oyo minto madamu otebere nane tubata an extra department yakora kuna recognition of prior learning bono integetenso ese short courses na chira chimo chimanye nanchire chiechi nande mo chimanye buya ngakikichiko irangani cyatoka na chielire yes bono nganchira asinini ntarasa short courses nda kwana egenteke mu igoro ya RPL enchire eli madam wake ererera egentongere toboete sana ikoro kwa matemu ikiagera kerenga kiegere togokwana igoro ya matemu nona abana baito bakoigosa matemu ali na kanete ko primary na narongo chokora ana madam wake ko ngama karatasi jage kuliko ngakirene nande yaba ya kumwangeresa buya mwantebi na inchune chibicha ochene ibintu bikoro kina nima etegasie nani mwande ninje gukora matemu apana bono ndede kebeka buye igatari matemu togojibo koria chibiche chiwacha na chirachio amalisti ayo gocha naro toro kina onye ngikora plumbing gochiane nara ewe oda nagora ibintu ne binkogora video nere yembwatete manga kingo kolegasi ainara matemu togendere to mwangwana tali matemu togocho goikaransi kerasi metoko elisagara togote ina bono likango apana aibono toro kinanga ki egasi ye aseke maene nonye manyete ngonye korore onye no bwagachi esimitie omochango oyo teneni yangenya sieyu ainara matemu yani in short ntobu atirie taligie toratumie goetani gokwana na matemu but in the real sense tali matemu gochi goikaransa togokoroki togokori togoteina bono likagento gete apana so ngagete nanye bekire buyense meyo
bono tiango tera nese short courses tobwate keroka gochire more than 40 nechi course echinchiri ogocha wasoa ime kere wasoire ime wateba ntagete gokora wiring lakini tintageti mbere maiga for a long time ntagete within 3 months nyore certificate ikiagere certificate enanyiganeti njokorera gento gete so bang'ete chingaki chinsi nini tafadhali nkonyora nde certificate eyu bono igo gocho ikaranse togokora binto gekeigo bia practical iga nande gokori una NITA ne examination body gekoro kuna National Industrial Training Authority gekoro chi certificate ntogwate grade 3 grade 2 grade 1 actually ekero gwasoire ime grade ngeganirigere 6 months within a period of 6 months wakorire grade yekemo igo wansera grade 3 wacha grade 2 wacha grade 1 lakini every time una wakora these 6 months ngoe wore certificate yao awenye kwagane tie certificate ya grade 3 okore bintu byao nyore certificate yao koreki ogende isiko lakini rende chikosi echiga jire chiechi kiagere nero yarenge question ya maana ntogwate chikosi chire chia short courses in all the 10 departments na kwana awindu tatiko endo chiko mwanafunzi oregiro kugira usino mwaka oyo mugosebere gosetato ntogwate chi program mabuchire short courses toso gokora magana food and beverage ntogwate grade 1 grade 2 to wansera grade 3 twacha grade 2 tuno gokora grade 1 also magana air dressing na chire chinto gwate the same short courses ayekero gocha bono kertwa ikarasa na itwagamba ngomanya tole birengere bia boronge nenga ibirochi igota itoko mwanafunzi ogo ikaransa like mwanafunzi ndo bwensi asome ngora bakachinga kichai chiere goso wacha kuganitia gasakaraka goso kesiko immediately toko manyano otagete konyora risakarario gotagete ikaranse kerasime albiel nerega ige toko manyano otagete ikaranse kerasime for a short time like 3 months or 6 months ntobwate those short courses na chire chigo toko beka borongena ngayo go fit mangana masonry amangana carpentry amangana ye noina mangana business we still have some short courses there noina mangana social work we still have some short courses here ona ate awachire more than 40 short courses igone chi nyinge sana chire ningasa go chibeko mu barabono gaiga igochira ire chinga chi nyinge sana lakini I want inchu let's sit together to ikarasi to nena na chiechi tobwate na aye kyogane tukora na kieke togo fitie sota kire kobera. Thank you. Alright, asante nino chabantabange sana bagenda tulikiragega bagakale ukwanira igoro iskuru ya keti na yetu tukumaika na bukumira kali so mtandao Getembe TV nsama ya Facebook abo gali si YouTube Getembe TV jina macheto gali si SMS use ujumbe Elia Gatona nkekigma nyoka gali si 072644 7367 wego 0741583878 utulikire ujumbe uchakanitalia go ya mansa moto biga yubu atekurua na taratibu onsi kianda minga na batukusanga AMO ASM utabantu mbaroro bakuigunga engineering bakaganga engineers na abasaje nunsarigo engineer Evans bono lero bintu bichenje titubwate nga engineer Rebecca engineer Kimto abarabangi madam Rebecca gura said department ya engineer building and civil engineering nkike gato tebingo buyere ronga tukwa na bebuli batebinga why lero mpaka basubati bakwegira mangana ububundi na buga mangana ubwagachi na mangana civil to tebi starting from you na yo etuta guso mwalimu nkike mbuya mono maralia tigangireli bageli gukwana nga Keroka Technical yebwata eco opportunities. Oh yes. Bono inche buno moro kyo Keroka Technical ebikentonkere gekorokunga women in technical development asobenga weighted egenteke ene program ya chagite kunacha abana abanyaruka nabaro bakore engineering courses ngero ko engineering courses kale wakaigure ngo mwana nyaruka nyonye ne sabu ekomo chikumurutanyise tokanyoranga unsaligo bogima bwabeiro bongao tokaruoro bo meto montondiro watanga bona siikire tiango na into turate matolenga inki na kia basongo watanga what a man can do a woman can do it the best
inche Rebecca no mwalimu wa Keroka building and civil engineering ne elieta mungino ndi bwensi ontegerete kuriskalia style iri twakarengere iringa omwana inyaruka igaro muregeu mwana nyaruka lero nabo bana bagokora ibuya sengencho chakonyora omwana omwiseko amwire nga tiangore mechanical engineering uyu no mwana weruete kurimiaye bono engineering onsarigo ne elieta bono mungino ndi bwensi oriskale onyobo gimasi bwikire bono iga omwana otakeire akore course ya engineering no mwana nyaruka ase kyonsarigo ingi chali mwao onyo wale notegete kwagache nyumba umete abantu ngolire bayento kuri nga gender baswati mbali ko bakongumo na bakora mo no bronsaliko moko na bonda agotie kene ngi nyumba yonsaligo ntake gukwagachira goko ngi milioni yemo lakini wako nyoronsaliko buna na batenga karanga chi milioni ibere igoto ko ligenteke with a lot of care Oma etanda ke inungu machikole watenga tiangu tura risk. Ntondo liko risk watenga otoko lingi tokere genuine. Yes. Cause ntutagete bade trust yeli wa trusting atiange madam engineer gasie nyale ko bagingo kioro kikegima. Keroka technical nduwate program eyo. Ase tokona cha abana baiseke. Okay, onsari go challenge sinchiro. Ekero ko nyoru mwana nyaruka akore electrical. Mongina wo chako boli ncho mwana wane kurwali bogirango. Ali no motebe stima iguru. That's an abomination. Akiumunga kibono mu ngo nyaruke yane ko ganda kirama kwaga. Nga kyago so akira macha ke waka nga gache. Umate Madam Rebecca abangina bali gali aba mama bayito bali gali bijoro bagotegerete boni gana ko ligerelia ngetuba bikibiyanga nkiki umwana munyaruka nga kyago so akira makwagacha nga kyakuli nestima igoro nga kibonanga kale kurara nyaro yegali go bungole ekyo makigali ibintu babike buya bamanyanga umwana uli gakota mami I want to be an engineer like Madam Rebecca umwana waye gulibaka wood onsaligo inche Rebecca ndaito kwa gachire nyumba. Yes. Kari necessary rinso ekira maigoro umaengora nga nchino mu engineer. Number 1 ngero mbwate knowledge na skills. Oiso. Ntobata ntokuruka nga supervisors. Yes. Nabango kweresa ngo nsari ndaito so igora ali okore. Igo not necessary nga nchina so akira maigoro. Yes. But bona iga se Kenya yeikeire ntobwate ibintu tokuruka nga priorities. Inchenga nchitego kora. Igongi sa watengo nsarige aliri batiri ababobe lero ntubate ndurunga attires. In the workshops njire very favorable. Ase lero mwana nyaruko ubwate apron yao okobeka nebikoro tubya safety umwana osibo mu kibi oso mutebe stima igoro okora bereke bisho koraki okora. Eso society ngo nyago chinchire. Lakini bona mono abana chinyaruka aseba uchi ba fit as engineering apart from wango kora ngo batura ndunga supervisors consultants aso go chobisiane na kweresanga usaiga eresa iga namba ibe nabako bu mwalimu bona mnancho mwalimu na wangu eli kwagacha ngo guidelines no okora lakini ndo gosinyana bango kora igonsa ligo mwana nyaruka stoikire bono iga this is the right place to be. Oh yes. Kosinkali ya usokolire nyana abangi na abange discrimination yego changa mwana etaikora takende mesa. Bono lero tutagete to compete na Evans very favorably. Ingankero Mr. Meru ale business nje gonde engineering. Umate ni achievement. Ngabano saliko nayo go chali Keroka tokora kora beauty. Egere nayo break ye protocol. I love this motivation ngiyanga ayo muibuli legali kurali murobi obakulete gali murambara agubalika kubakonye gutie na bosa ura myogi bara araende kurasije kurasisa kinyenje kitwateba nandi lero bairi I've seen several boys and gentlemen bakomina bagorosi bagusata chinchara gai town bagwakachiranga bakorosi bi and they earning a lot. Yeah. So you go and say a change. And say change it. Na Keroka is one of the institutions ya ruli bagili. Yes. One of Mr. Onsarigo soligereli one of na bana obakuruga. Omwana ora rugenda geranywa nayo 10 n'umwana umwe. Igore yare yenteguro nga gender balance. Ngise ko genda gali ndo siguchinchara umwana umwe ara kolibu ya mono.
kuba omwana enyaruka igo ingoenda engineering omwana omumura moiseke igara akori mono kuba omumura igo nkemine igo nabiko nyakano netu kino minute bya iga no ra yo mumuro community dero nabamura ba community igo wano nsari igo moibori ole skari ontegerrete tiga turusie genteke nga ocholero omwana egenta ochikokora tiga kero omwana onye karochi naba no mumura gatete ochikominate oki mwe that chance enyaruka gatete gocha kwegera kwa gacha mwe that chance ache goko korobe mechanical engineer Matilda nayo chega to kwegerie korosie gari Very kanika. ya rikanika ora ko liwe jamono Very kanika junior. sawa sawa. Thank you very much Mwachumuli. Nchene na soko bomera sinteka yakwera abali mwabaigana abali gali baganyetwa kesime oga boli nkosikyo ganeti bako mwerekyo muya yunyuraje namba n'ikirega wa screen ngo kwa na 0708 330 000 boyigo 0726 588 na 588 kina mechiku chiaka wasereketi rimo lyoka utabwa tibu wababonde bwonsi umena nabali mwabiga Madam Rebecca Mr. Omeru bali gana bali banda bange kegima uba ukwaliga ya soko kwa chikosi ekyo achia amaboko ni chikosi chingi ya kegima Matilda. Mr. Omeru eno kwanire school fees na boigo no nyaboro kyo abaiga kiro omwabaira megerio banyare konyora skills chiganiri ba graduate go ba connect muri baso asi industry banyora so mwana akobera nanya konyora siringi 50 yae kosonyore genta konyora gukora. Asante Matilda se liswali ligia no maswali ya yara kabere tugwata mangana school fees and then tugwata mangana yo moro kikonyore sago chigoswa in short nere anse ko irigelia ono tikango ngansere nsemo ya school fees my tento wate challenge and we need to be very honest kema enengelina abantu ba mintolero ntobati besa ande besa yabeire ekobege tamerona no ninje na somete sauri muibori atagwate kende ono no na akorete sabali ane amasomo gawe ono I want to say this is wrong na ande mwana ndo bwensi ogotebana ne school fees yagerete tachi na some school aina magoso ikiagera engaki ya rero chinjira chinyinge chiagiri chokonyore school fees ekerota bwati school fees serikali nebwate program ebwate ekoroku help loan yo apply kirwa soire kwa bero mwanafunzi kwa iru admission number kwa nyoruri bagali yo apply loan kirwa apply loan yiyu squeeze to bwate system we structured arakabere to bwate scholarship and to bwate loan yani aikukuacha kwa toeresa ukoeresa kuli kwa to assist to apply and we want to be very clear bana baito bawo chakiroka technical don't make a mistake yo to apply loan is cyber sababu gali oko endo apply omara konyorana kwa bekiru aseke wango kilio tawene tekobekwa omate system yacha igere ego chunjua ekoerera so that kwa manyekanana okogani kwa onga kikole abana mbaroro bakuruchi family chinyarete bana bumbaliko ba sponsored mono ne serikali lakini nde serikali ngani tiko sponsor mwana okoru family tainyareti lakini o tainyaro kokwa goika koli kugo yainse na hande go ishori we form elibuya so that kwa rekanana ayenko inyarete ayenko boli supported so omwana otawa school fees omoigoli otawa school fees eite kobere getango tuja gosome school bono kulingana ne program wacha gukora serikali nebwate emwerekeo na chibesere ngubene twakana chi program ichitwaro kachire regular bono chiabere modularized ekere chiabere modularized programs njiroro ogoswa module 3 kwanya kora one term wakora matemu wakorerororo ande kwagende tamwende oliorengo sino yo level 4 o proceed to another term nero soma okorerororo muntu level 4 okorereki okorere gabo korwa woyo level 5 na mada mwerese igoro yechi level abana abaganya guchunjungura ngora lakini wansirete ko level 3 module 3
oga proceed ngora ogochwekere level eri onye level 6 aigweichengire korunse paka igoro maete kare yarenge no mwana agocha kuri university okorete civil engineering goso okorete building kogo chiko mwana ngagachire nyasie kende ngeye. Yes, true. Serikali ekalia raisina, we are producing so many people without skill. Wano system yahirane in technical institutions so that umwana wosororo iga wansera ne skill elia inse oro kiunankie litobori ninki omochanga ngakyo gokorogwa kwamana kogenda ngora onye kwalenge go level 6 kogo chiko ika level 6 omaete ne supervisors. Yes. Aye weta ni kobe supervisor aye no mwagachi. Tali nani imbwate degree lakini tima itino no kwa gacha. True. Wono enseme twate baye school fees. School fees yeitere kulingana ne program yao ngakiere. Mbaro wawakana 30,000 lakini 30,000 ni chinaeresire borongena chinyinge chiabe serikali nkolere wakanerere. Na hande wetani serikali gogotenera. Squeeze ntobate chibasari che constituency. Ntobate chibasari che county. Mugaba nakorwe basari. Yani tindo china school fees nebe egetango eso mwana ori serious todo koraki ose school wasome. One kera bana abasomire. Bakorere school. Ngo link tole na industry. In fact a program na nende neroro serikali yarete korukuna dual program. This dual program 50% ogo train kole school 50% wa train kole industry. So that onyo mwana ocha gukora mangana yo borugia. That is food and beverage or tourism industry. Aye otogo koleta tokobeke ekrasi ime osene tamwe yemo. After this one term, next term tuwako ile industry tuwa watachi ororo. Nokara mubogani hoteli. So that practically kwa mayana ngakienda gere korosi we hoteli ngaki customers wako waserve hoteli wako rore tamwe iyo ngima wakora. Ande kuira nese tole. Ande waguta nenti wasene tamwe yemo. By the time wogo soka kuru tole no maete nanga yoro chigochi. Yani in short mwana tayo takera aso kuru technical institution again this catch ko mondole useless. Apana igoko genda isko ochiko mondole useful. Igoko genda isko ko maete nanga ki igongo swera gochiga iga. Nkolega asie yani na bunde studio koboko ngetenere nje ko manyene go senso ase industry getena ire tunganyora kabaga karororo oso rostre direct. Very true. Alright, asante sana mwalimu Mr. Omeru. Ekatunyo kusangamo kigima nducha bantu bangi sana Matilda gali bakolika akina babo bana basike basoba soire gali kurudoa Katal akina Murara Paul awatenga Kit is the way to go. Murara Paul asante kina guka washago kurabo kina mi village alinya bikom nyabi ngokoru well presented Chai News and Erno Alime Adrian Smam Kemto Kurwa Roboti Nyatieko na Ruth Kemto Bwakirabia Obede Nyamwange. Igawata Kid is one of the best institutions not only in Kisii but countrywide. Salimia Madam Rebecca for the work they are doing there. Nyasaba Seseni Dan Kanomo Mausa salimia Rebecca na mwalimu awatenga wambie Dan Kane waona kwa on TV wona na omorochi ukegima bono andake ekatonya kuligira ligangira nase Madam Rebecca ndo chechinga kichiko jokomyo kana boigo bono intake ya 2026 togo kwanera no mwakwanere igo andake umoroki wogocha ndia wenta gocha na ndia ra udumu ya seskuru nkia gocha na kyo okwanere ko bono bagenderete unetata benginde kimo kwana egocha kwa 2026 goseboni igo mwana ogocha mambi nanyo ro muntu komokonye skuru nkia ko boguli gocha masemo madam babike bia mbe mono omwana ogocha keroka technical school teligosieku igobuna tora programs che school nchingandra. Yes. Igaya na batokora iga gosebuna nyweto kunya gukwana iga nabokoli ni gari ogenda keroka abantu no bali ku customer care package department igo school tesiekire kogocha ogocha ne photocopy ekibande kyao result slip ni birth certificate ibintu biri byao bya muhimu arafu ochina besange igo buna Mr. Meru abira goteba egento nkero moralia Mr. Meru atigasiko kikwanira Merikoro kunga examining bodies. Nkitogo matemu kitogo kolikeroka. Ekintu kibwato ikatwalo ko boli. Karibu. Sawa mbiya mono. Yes. Inkumboli olekyo. Bone school fees nera atakwanire kuri kunga RPL. Okay.
repair it about school fees. Oh yes. Yes. It's zero school fees. Iyo ntega tutagete necho sichamatemo. Oh, igonche gocha iga mombe kali gali memi nyoke guchi ali getino keroke bwata sagia ngoncho lichikona mwalimu antebe nga indicate kora nini mokora negene no gwakana monge certificate. Chwe sichamatemo choko kubeke gali yoko munyokia. Oh, wonderful. Nyo gotete kwaga chawo gore chisismiti iga ebigo byoka. No school fees sasa repair it. Okay. Myokango mosaso murobuli gokurunga halipi hela alikeroka yakora balimu babwata magana mahasana gaiga chibu yakigima timetintrina nasema Matilda yakora ndo chichinsa chito kurose director yande gali kontabinga chinsi chikulinga kigima andake Matilda atakubuli mwalimu kwondera ngama ngana examining bodies yakora ne kinga chisana baibuli mbale bagotabanga school nero ko iro mwana kwa chikonyike sera kujanda kitabuat bakoro kunge bioski keroka ne yamwe abu. Asante bwana Nsarigo saulie chingagi cha munyokire examination body si otowate chirangenye gusesano. Yes. Me korokunek Kenya National Examination Council lakini NEC ye serikali njate from technical institution wechigoro yes ebe first out. So ntowata wanafunzi bago chikonya gukorera. Bono instead ntowate korokuna SIDAC. SIDAC is the new examination body. Nero developed the CPET courses. Nero nande go examine. This SIDAC is Curriculum Development Assessment Certification Council. Nero wone serikali ya irelibaga gukora mangana ya matemu ase technical institutions. Arafu korwa utu atware ye korokunita. NITA is National Industrial Training Authority. Short courses chiri nabate bya mapema chinyinge chiabo. In fact almost 100% of them go chiko examined na NITA. Nande course nerenta abate bya short courses driving keroka nto wachi ali chinyinge sana. Nanda bagendi abange bachirororo banyole certificate straight away. Twama gutwara another examination body called CASNEP. CASNEP is Kenya Accountant Secretarial's National Examination Body. Ne exam body ya kale ya lenge go examine aba accountant na ndege ndete ko examine aba accountant. Yokole sensemo ya business na bokora accounting o examine ne body ye. Bono wetani abo muralia nganchira asinini kwa ndege nteke mugaiga. Madam Rebecca nate aba in Keroka, we ensure your security. Mwanafunzi wocha Keroka. Right now the population are closing to 4,000. Abanafunzi abonsi pi obamanyete within the vicinity ya Keroka na abande bamenya ime. Igonki minute goteba ntobwata accommodation. Bono accommodation yeito of course nenkere kyagara abanafunzi kiri winya, that is not 1+1. So igotoka nitwa mono preference abanafunzi ababageni. Kyagara na batara manya environment twabatebi inono menya maiga mogo chikala manya environment ona mogo sokesko na mokoreki muruli bage sabageni bande basoime. Lakini rende is first come first served. Bono na ndentu abanegesyo ntu abafefad ne serikali affordable housing. In fact to answer cost unit chire over 800 units serikali yatwa nande yatwa because to what numbers nande to what costing get over over. So we want to appreciate the serikali, we want to appreciate our LMP Dr. Manduku aso goto nyolera bageli so that to sawa banafunzi baite century rengia egento kende ntobwata mangana spiritual announcement tali masomo oka tobwata mangana sports. So umwanafunzi kagocha ayonye kobwate talent yasigete tafadhali talent yao nyoroki so that naintu tokuagaje. In fact sports Keroka to produce some good sportsmen in Kenya. Oche onyoreli bagali ogotara na gokonyora mairesa mange. So kende giyon skill yoroche na nokole tafadhali kam. Bono tima etyo morali oseli bagandi tokeli okomanyana management ngakiere. So that nabarabu abayiboli abatokonya goteina abanafunzi bamanyane Keroka cha Keroka ne bwata baternally bale ABCD. Yes, you're free. Thank you so much. No, I want to appreciate the management of Keroka. Keroka is headed by a board of governors. In charge is the CEO, who is the principal, Bwana Benest Obebo. We really want to appreciate Wagambi Buae because Nero Watere Keroka onyete nilunere. So Mr. Obebo is not working alone. Now what 2 deputy principals. Now what deputy principal administration, Madam Karista Nyambeki,
nande agatwara no deputy principal academics Mr. Kenneth Ombongi wetani abu tubwata abakonyi bande kurunse yabo tubwata mu registrar Mr. Kefa Mugaka tugatwara umudin Mr. Nyanamba Meshak korwabu tugatwara other officers like the finance officer Mr. Philip Okoyo, the human resource officer Madam Mary Kebuaro na abanda bange na into of course no tole Rebecca. You are part of the management. I'm also part of the management. So welcome kumogo ja January tarehe 6 tarehe 5 ngaida Monday. So kutwa kwali ba wa travel tarehe 6 nokole teki nolekeroka lakini ende injuma pema toko obosemi obuya so that naye kiroko make a decision before tarehe 6 igo tarehe 5 at least yetoke na nukwamanyire nangyo bene tokole. Karibu sana. Mbia mana sana uko tugukora na madam contacts kai mugutoka na boyo no ene namba yesimu. Mbia muno umuraria tiga ngire nse tageke ya mega ukwande into twatigairi keroka buna mai wa RPL mondo na bolinga program kimo wofa RPL e program wentangani masonry bwagachi plumbing kubeka maji ochendo na mechanical engineering okorosie gari okora wiring ye gari electrical ikona umontara bolinga bona RPL ye banyitiga hangi binto kibatagete igo electrical tutagete umuntu kominetuki addressing korwa buna nendo tagete umuntu kurukunga driving painting no taito wakira na gocha keroka electrical na nyetebi igo moralia bali bategereta RPL kogo cha keroka feel free gocha bakagari ase career officers na RPL office na bato kwa maeresa mangi chirwo gocha ni sato choka cha matemo na ndamatemo yanduli gocha kunya kuganya nche nkole me nche nkole buna wacha utoko beke program ya matemo lyoka igo toli gocha kuganya tubwate specific chi timelines ya matemo igo bono keroka ngero gochorore namba yesimu waka 07 26 588 558 wosoto nyora se 07 08 330 000 gutoka tore ase Facebook ntobwate Twitter accounts ntobwate na Google, that is at kerokatechnical@gmail.com ntobwate pake Google account igo bali bantegerete bonspi inchu keroka leto mwana asaba alimbaro bwatu manyi boigoromana anake mwanchu mulena wera nyetu gusikira yuli siko gali kwanti ukwa na brabo yuli simibiri choka trakora kuruga sembeo 0741 583878 0726447367 kwana ngona bali mwa baiga ekiliuru chikango kwa batebia kwene kinga na buligire tu morobuli egusagana itu ono mambia na ro batebe ngonseri kubono ntu aligire luna abantu guse etu alugwe kwani ntu yakabali bali kirega ndo chabange sana lakini airini kwa ndiko kwa na baruwa sina bayisimi kwa ngono ntu ekichage gase studio eyemo ase muni maitenga na haro gantiko bakwanira abatebi congratulation na haro gantiko bakresimi abulibuli na haro gantiko tabaga na bomba ligire tiga ko mwana buliro bonsarigo tyakutonyora yo mugo sobere. Good morning. Getembe TV and the radio. Good morning. Hello. Hello, Getembe. Getembe, hello. Yes. Luchinga taka kaligu kwana. Getembe, good morning. Hello. Right, wono mwenchu muligire lyokoranga hayega kale koleta egukwa makidogo lakini imbuguli endega iga asoko ene kinga watuzegere libuli buliago andake ntugutanga libuli comment naliyeko bya naye gukora n'intuga watabanga ekene nakwa nabali nabona igumbuli madam Rebecca ngentugete igago se Mr Evans lakini ndi unsarigo na Matilda mbanga tiribaga twakoire gali 0726 44736 074158 3878 esumi yago ne yengen chene ne kuchaga iga ase studio. Good morning Getembe, hello. Yes. Fito moyo mwana wangu ndatane. Karibu sana baba akwana na intuga iga ase studio bali mwabaga bakotegerete kwa na Peter. Gambo ni madam Rebecca. Yes. Hiyo ndio karaganta hiyo madam. Aha. Ne fi. Sikiagra kono munanje.
Nimbate mwanafunzi na bonda kitu mukungo naye igere saluni. Bona tingi zikuye fi lakini nenya empate ngaki. Ndiye muna singe njumwa letira mungana maya abantu ni bagaba witransa isiko. Banyore bisero bakwa mirimo yabo ende banyore ndagera yakira lituko. Bona nabona nguburi liswali elinga tinigwe cya lesi bate bunanje ngale mumacho kumatega manyanga kinkwe banga. Alright, madam ngoko ile nilibu ya Kigema. Asante sana. Kwa madam ngoko ile nilibuli ilio ya masemo actually ntabuli yo moelio madam gese ile nilibuli obuli tai agota take school fees ngole nginga no bwate libuli ko nchi ko mwirani. Mbe mana asali boli. The school fees no yo minteva nsiateva igere etabauti. Umuntu gocha short courses, oso mwana gocha short courses. The school fees igere 26,000 na bonusi bake. Yondo wata admission. Arafo yo gocha program ya modular kere semester bwate 35,000 ase tuate bangantu bwate funding models ase nyonyena work study programs into bwate ona bogocha toko igeli no korosia magina iga to besanke kwanya wato tereriwa komokonya oko umogokogenda namba yae munyare ko nkolenginga mabulia maya ni namba yesimi ekerogwa ke namba yure ga wayo bwibu ndakane bumwe namba yure 0708330000 inere nambira ko school fees unoganditikero gwaka oli okobugoli nakoerera mange zaidi gore school fees yasinjo naburanyole ngalirime Mr. Evans yateba ikubwati nkyoganiti bono gwake namba yesimi ko bingia sana yegera tumanye program yao amanye program yeah. Kole nginga mbia mono timet Mr. Evans ndio cyo bwatakangana tokole your last word naona ataka ko hakikishira mutegereri na magana school fees tako boy actually nabona sitege koeresa una magana school fees yaro koranya beka kande kiagerekere gwachire na litoko mana program kyo gokora twa device nanga kyo gochikonyora chibese chiao go apply help igoko gende constituency okonyeke gosenga kiekoba lakini rende una yakabere kurukale toko genda mwabande kole busaigo goikoche na kabusika keigo ali nayo goteterigu nali nayo chigotera tiga gwane bokonge. All right, igolende nayo gokoleto mani skuru ibangango kidogo. Asante. Eyo Mwaelio. Good morning. Baro Joseph Nyamatale Express imbora kuruga abo gedu Jaji South. Nayo bwo Mwaelio. Litwa yana nale koboliga. Omwana ale gaiga antamu amende no amone nale lakini ngwanye ngwali ngina manyete lakini nda atikete school krawe uba kirita atika kwasi tato ono lende lakini samba ya wali no ina matanga na kono kotokwatira nikibwa izabono singa saimera la cheko ya wanyole tativiga ngwagategereire radio Joseph TV kuma yakete mpaka mbona abekire gana babwatire nja bono tegera madam Rebecca ko manyasi ni umurobuli uraruka kurunga RBL ideke mutegera to bise kusuka iredeke mo komwerera umwana uyo gukora ibitwa linga matanga mbuya mono umwana buno inere twateba tugwiki program ya RPL umwana uyo ubwato umanyobo yenda akora gocha nechibicha ekibande kiaye nechiri busatu akora matema Kole Joseph aise konyara kuranga no mwaro kiwo yo mwana uyu mwanafunzi yoyo mambi amyoka uchikero kagali nechiri busatu naboigo aoro kibiri agokora aigwe certificate yaye abe engineer yestima usobaye kujana twakolire gaiga sensemeye kure na se madam Rebecca ingana yawe yo Mwaelio Mr. Evans nere ingana yo Mwaelio toenda sumura matika tokora mbeya mano tigango lengo tanga mbeya mano Getembe TV asogo twali baga na intugo chagaiga ngira nelie management ya Keroka under the principal Benista Obobi ngambi ya mono asogo twali baga diogo chago tangase school na bategeli baitu ba Getembe TV na FM mbeya mono asogo tategerana lakini ikia muhimu kebenga twabana toire school twabana tusomi tubakonye na ndego kubwa onsi tubori nyasaye ngato bekobo moyo
egera abana bagochogocha omwaka onde banyore notwe tonya kubakonya iga abarimu ba Keroka generally twatere ng'ambu ya mono asa ibori bari batoeta abana goto trust goto abana tobasome na bari neganga yo gusoma twabana mbuya mono morari. Asante. Ekero Mr. Omero gokora oya kuburinga kero kende kero mwanyo ru mwana obwate omuchando asobobundi like poor memory, slow learner na poor attention naki mogokora erio komosemi akore obobundi bwaye. Asante Matilda. Omwana oyu nakwa mukwanira iga oyu wale special category. Yani abana mbale tokonyora twadichinga chito twanyora nabo atoboremerwe njira gete ono muntu tayotigiru maiga etoke na omwana oyo iga abwate shida gete to understand it. So abana tetu ne ibarete school ntobwati special unit as such lakini nabo tokomukorera assessment tokonyorana na fit esa abana bande nabo tokomubekora tokonyota go fit nabo tokomu advice foronge tikera ntobwate colleges chikwandu special education torenga yakoba place na ndo moiboli thank you so much because everybody abange nko bisabara abana unabo kwama ko west omwana onka iba kwa ngo moleto mosoki esarabu abe placed in the right place ne ranyole skill. Biamana nderi bodi ya eno kumachere korese bana boda Boncho murigire sense yo no turachi gukorera umuroberi hose kingiseke akyo mwere na nekira twabire tugusanga naboro kya kurwa ase eskuru ya Keroka Technical Training Institute yani eskuru ya Keti chengro kwa Matilda Obaigwa biamana sana. Sante kwa niaba ya bali tuwatana Mike Wiris na Boigo Matundura Wilfreda nchiri ya nenkoro kwa Geoffrey Onsarigo. Bye bye for now. God bless you. Tumerane chinga kichinda sumbiro wilende.